Pamiarsa, seniman joged bumbung Kabupaten Buleleng Ketut Jingga seda ring tanggal 11 Maret warsa 2020 sangkaning pinyungkan komplikasi. Puniki kawentenan ring rumah duka Desa Sarimekar Buleleng. Rasa duka kajantenang saking keluarga santukan nenten narka almarhum matilar ring yusa 68. Almarhum nilarin pat diri oka taler kalih diri putu. Sang sane seda Ketut Jingga salami puniki sampun kasub pinaka seniman joged bumbung miwah sampun akeh ngamolihang penghargaan. Sang sane seda taler sampun teleb pisan nglestariang kesenian joged bumbung sane naenin polih kacemer ring kawentenan joged porno. Luh Resmi pinaka rabin sang sane seda maosang, Ketut Jingga sampun sue keni pinyungkan puniki, saha sering karawat ring rumah sakit. Nanging, ring pitung sasihne lintang ipun polih maplesetan ngantos ngawinang patah tulang ring silit. Daweg punika, kesehatan Ketut Jingga sayan ngreredang. Almarhum kavonis keni TBC, gangguan jantung miwah diabetes. TBS apa jantung, diabetes. Diabetes. Kencing manis. Kencing manis, jantung, kan bapak. Kita akhirnya jantung. Tapi pesan-pesan bapak? Pesan bapak. Napi jogednya punapi? Jogednya nang lanjutang, panak. Oh, panaknya. Ibu ada yang lanjutang, ibu nama ngomong ke cucunya, lanjutang juga itu nah, ya, anu, kakek wis ngengken, gitu. Kakek udah kan ngalain, lanjutang juga gitu aja, habis gitu, ya. Hari ini pak cucunya, gitu. Kira-kira jam 6 sore. Sang sane seda Ketut Jingga madue pangapti mangda sida ngamolihang penghargaan Dharma Kusuma ring widang seni saking pemerintah Provinsi Bali. Nanging pangaptine punika tan sida kapanggih santukan ipun dumunan nilarin. Mangkin ring sanggar joged duen Ketut Jingga kakelola langsung olih okan taler keluarga. Kusuma belum, seniman tua sudah, Widya Kusuma, Sapta Pesona dan lain-lain, penghargaan udah banyak dari pemerintah. Yang satu yang belum terwujud sampai saat ini apa meninggal. Dharma Kusuma. Dharma Kusuma itu. Bli, sejak kapan Bapak mulai merintis sanggar ini, Bli? Ini kalau dibayangkan ya, mungkin dari kakek saya dah ini. Kakek turun-temurun dah. Ritatkala kantun sungkan, almarhum polih naenin nyarengin pementasan Lovina Festival ring warsa 2019 ne lintang. Komang.